grąd. Malownicze wnętrze parku górnego tworzą liczne drzewa dziuplaste, które sprzyjają występowaniu ptaków dziuplaków, takich jak szpak, sikorka bogatka i modra. Pośród gęstej warstwy krzewów budują też gniazda kapturka, kos i drost śpiewak. Stałym mieszkańcem jest również puszczyk zwyczajny. Ta puszczańska wyspa w krajobrazie rolniczym przeżywa co jakiś czas dynamiczne zmiany, powodowane na przykład silnymi wiatrami, które łamią i obalają drzewa. Dno lasu wzbogaca się wtedy o leżące, próchniejące kłody, które z czasem obrastają mszakami i grzybami, stając się siedliskiem dla wielu gatunków zwierząt bezkręgowych. Kontynuujemy nasz spacer ścieżką do sadu. Proszę się tam zatrzymać i włączyć nagranie numer 19.